Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلى حضر حبيبنا وشفيعنا رسولك الصحابة خراب الأنبياء والأولياء والشهداء الشيخ القاضي الجيلاني سمنا البني رفع جلالة الشيخ الزين بن عبد الغني ومناسنا خارجة كبرى أزواج رسول ذرية رسول يوم القيامة ولمشايخنا ولقراباتنا أجمع الشيخ رسالة رسولهم وبروحهم أن الله يتغشى بالرحمة وبرحمة علينا وذريات من بركاتهم وأنوارهم وعلوم ترزقنا بركاتهم علوما للدنيا فقهنا في الدين يسر أمورنا كلها أمور الدنيا والآخرة وسع رزقنا للظاهر والباطن وطول عمرنا على طاعتك وسع رزقنا من حلالك وارزقنا خير الدارين تزيد علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم والعلوم والعمل ليسر لنا ولذريتنا بزيارة قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حجتك الحرام ترزقنا بسن الختام ترزقنا الفتح والمنه وتوبة النسوء وتوبة النسوء وصلاح الجسد والروح وكل من وبي سلفنا صالحون إلى حضرة النبي وآل النبي سل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان تعظيما لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وتعظيما لأولياء الله الكرام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته إلى يوم الميعاد. وبعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ذكر الأنبياء من العبادة وذكر الصالحين كفارة ذكر الموت صدقة وذكر القبر يقربكم من الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الإمام اللقاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وحشرنا بزمرته وأثبتا للأولياء الكرامة ومن نفاها فانبذا كلامه. Syukur alhamdulillah, syukur alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat keluarga kita ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita, hadirnya kita, pertemuan kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan penyebab untuk selalu Allah tambahkan keimanan, keislaman, ilmu dan amal. Allah tambahkan hidayah, taufik dan Allah jadikan kita benar-benar menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita mentazim Rasulullah, mengenang sejarah apa yang dilaksanakan, apa yang dilakukan Allah kepada Nabi ialah Isra wal Mi'raj, dan lagi kita mengenang wali Allah, paguruan kita yang membimbing kita sabarataan. Syukur alhamdulillah kita ditemukan Allah lawan sidin, ialah guru kita, guru sekumpul. Mudah-mudahan berkat sidin kita jadikan tawasul, berkat ilmu sidin, berkat amaliyah sidin, berkat apa yang sidin laksanakan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah luaskan rezeki halal dan barakah, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita dan zuriat-zuriat kita benar
benar-benar menjadi umat Rasulullah yang mendapat bimbingan dari wali-wali Allah, khususnya guru sekumpul. Mudah-mudahan kita dan zuriat-zuriat kita seberataan dikumpulkan Allah di dalam surganya Allah beserta guru kita, guru sekumpul dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dan kita jadikan tawasul, sebab tawasul adalah hak kita. Kita diperintah Allah untuk bertawasul berkat guru sekumpul dan wali-wali lainnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi dalam kehidupan kita sabarataan, dan mudah-mudahan zuriat kita diberkahi Allah, kampung halaman diberkahi Allah, usaha diberkahi Allah, zuriat diberkahi Allah, umur diberkahi oleh Allah. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan itulah kita mudah-mudahan diselamatkan Allah dari dunia sampai akhirat. Dan mudah-mudahan semakin hari semakin Allah tambah keimanan kita, Allah bimbing keislaman kita, dan mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk melaksanakan perintah-perintah Allah. Allah berikan pertolongan kita bisa menghindari apa-apa yang menyebabkan murkanya Allah. Sekiranya itu sudah telanjur, mudah-mudahan hati kita dibukakan Allah, kita mau menyadari, mau mengaku bahwa kita berisi dosa, dan mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, tobat kita diterima Allah. Mudah-mudahan dan mudah-mudahan bauntung batuah sabarataan, dan mudah-mudahan zuriat-zuriat kita semakin hari semakin dibaguskan oleh Allah, dibimbing Allah. Na'udzubillah sebaliknya. Hadirin hadirat rahimakumullah, sebab zaman kita sekarang sudah ada isyarat Allah. Diadakan Allah penyakit. Padahal penyakit itu bukan merugikan kita, tapi adalah menguntungkan. Kenapa? Allah Ta'ala jaka ibarat manusia mayak galapung. Kenapa maka diayak? Galapungnya besang kitong. Paham ya? Galapungnya besang kitong, lalu diayak supaya membedakan mana sang kitong, mana galapung. Apa caranya Tuhan mengayak? Dikirim Tuhan, ada ngarannya. Apa ngarannya? Corolla kah? Iya kah? Lain Corolla bagus lah. Corolla bagus, mudahan Corolla. Anak kalau Corolla bunggut benar letet. Corona. Jadi sebujurannya insya Allah kayak itu. Allah mautus atau mengirim penyakit itu, Allah membedakan mana orang-orang bujur-bujur beriman kepada Allah, mana orang-orang batuhan penyakit. Allah berikan hatinya, diberi Tuhan paham perkara tauhid, insya Allah beriman lawan Allah. Penyakit bukan siksa, penyakit bukan bala, itu adalah nikmat Allah. Semakin ada penyakit, semakin ada musibah, semakin kuat keimanan orang-orang benar-benar beriman kepada Allah. Tapi sebaliknya, naudzubillah, manusianya kada tahu di tauhid, kada tebak Tuhan Allah Ta'ala, dapat penyakit, ada penyakit, lalu takutan lawan penyakit, kada pinandu siapa namaulah penyakit, itulah sang kitong. Pon ini diayak tuh deh, ketahuan deh sang kitongnya. Mana galapung, mana sang kitong. Mudahan kita jangan jadi sang kitong. Dahan ini dijamur orang. Kalatikan kena matahari aja nyernang mana sih, belum lagi pangintung ngarannya.
beri takutan nyambet itu neraka lah itu kita nang memanasi sang kitong. Naudzubillah, mudahan kita jangan jadi sang kitong. Mudah-mudahan itu diantara hikmah Allah Ta'ala mengutus mengirim penyakit, mudahan dihilangkan Allah, mudahan dihilangkan Allah, mudahan dihilangkan Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, sesuai permintaan. Nah, busok lu kira apa tasmiyah? Tasmiyah kah? Masih produk kah? Oh, masih produk, salah kira. Berarti guru PK lu kira apa tasmiyah? Tahun dudi gasa. Oh iya. Manu catar bilang dulu. Ada aja tukang inalas tapanya ada aja banyak aja kada bapak gratis saja kada amplokan nya kada perlu amplok juga sih isinya aja nih ya. Hadirin hadirat rahimakumullah, pian dudukan sudah lawas sama ulun juga. Nah, berjam-jam sudahlah. Iya kalau tumat aja kita. Nah, ujar Yusuf membaca menakib ya. Nah, jadi kedua-duanya saya kira sangkut. Isra Mi'raj itu isinya adalah nasihat. Sebab agama itu adalah nasihat. Nah, di mana nasihatnya di antara nasihat yang Allah lakukan lawan Rasulullah Isra wal Mi'raj, di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperkumpulkan Allah di Baitul Ma'mur sembahyang berjamaah. Jadi baca tadi syairnya di Baitul Ma'mur kata dia, iya kah? Nah, disitulah menurut tarikh Rasulullah di bapak jaka bahasa kita ditunjul lailah ya kalau Rasulullah ditunjul oleh malaikat supaya jadi imam, artinya kada sidin nang menang bakajah jadi imam. Nah itu diantara Allah malah jadi adab lawan kita kada disuruh tasaddur fil majalis, tapi bila orang bahajat kabulakan apa adanya ya Allah. Ayah melami baca entah bacaakan ayo baca ayat seadanya nang mendangarakan hakon nang membaca hakon juga bila berdua tu sama paham nyaman tok nang mendangarakan hakon mendangarakan nang membacaakan hakon membaca caka ibarat orang kawin bibiniannya paham lalakiannya paham beguyang ranjang. Nah, peguyang ranjangnya sama pada paham. Coba mun kada paham lalakiannya bilang kayak kana corona batukan di kalambu. Nah, jarnang bini nukar obat bang, udah manyain nukar obat. Ada lagi obat sebuting gua kada tamakan lagi nah. Jarnang laki ada obat sebuting kada tamakan. Gua akan sini umanya aja. Kada paham juga. Nah, gerebak dan kalambu nyamuk kah hibah jangan gini. Nah, kada paham ada orang bawakan umpannya ke dalam kalambu naranai nya sama pada paham. Sama pada paham. Jadi malam ini berpaham-paham kawan singkal udah berapa kali maalih lituhut sidin berpaham-paham iya kalau berpaham-paham presiden berapa kali malih di sini aku sila berpaham-paham ya Allah. Di antara aulia Allah Seseman Al-Madani di antaranya nang kita ditemukan Allah alhamdulillah. Nah, guru kita guru sekumpul. Di antara fadilat membaca manaqib itu adalah mudahan jadi contoh. Sebagaimana guru sekumpul waktu ada di Karaton, bila sidin habis pembacaan, habis belajaran, habis baca maulid, dilanggar Darul Aman, sidin kada langsung boleh ujar sidin di sini bacaannya ada. Lawan dasar kayak tujuh hari ya ulun alhamdulillah menemui di di Darul Aman. Alhamdulillah tahun 85, 86, 87 sidin masih di Keraton ya.
Nah bila imbah belajaran lalu sidin berbincang-bincang dibacaannya hanya bapak pandiran lawan nang tuha-tuha. Nah lalu tujuan bapak pandiran mengisahkan orang-orang bahari. Napa nang dikisahkan cara-cara ibadat orang bahari. Kenapa maka dikisahkan supaya mau menuruti. Kita kayak itu juga mengisahkan aulia Allah guru sekumpul. Nah mudahan kita dapat hidayah taufik Allah kawa mengamalkan yang disampaikan sidin waktu sidin kawa menyampaikan wayah ini masih menyampaikan cuman kita lain alam Basidin kada mati iya kalau nah bahkan ada di antara orang berkisah daerah di luar negeri situ sidin sudah wafat sekalinya sidin ada majlis di sana aja di mana ada orang kisah ada berkisah tuh aulia Allah sidin lagi hidup nah nang begunang berkisah kai guru sejali orang kakak jali kalah bisa kumpul dari nah ujar sidin guru sejali orang anjir ujar sidin ada terjadi di Makkah seorang seorang pelajar padah lawan paguruan guru ulun hendak ke Kalimantan hendak ke Matapura hendak nuntut ilmu belajar ke sekumpul. Lalu ujar guru tadi yang mengisahkan kayak guru sejali ujar guru ikam kada usah pengalih-alih ke Kalimantan ke sekumpul ke Matapura jauh mulai Makkah situ ikam hadangi hajatun di majelis situ di mana sing kada nyambat ngaranna kina hadangi sidin belajaran sidin bermajlis. Nah kesimpulannya si murid tadi kada jadi ke Banjar kada jadi ke Matapura hadangi dasar datang orangnya apa sidin datang lah sampai ke sholat jadi orang aulia Allah itu Allah mencontohkan lawan diri kita hati ini pian ungut-ungutan dia pian pina bahagia benar sini bulik ke rumah sekejap mata sampailah bagi jam 1 malam nah sampai dah nah kepaumaan nyantrum nah sampai kelak. Nah itu cuman hayalan kita. Aulia Allah dasar dinyatakan Tuhan angka itu. Cip cekijip sampai ke Makkah, cip sampai ke mana? Nah itu aulia Allah. Dasar bubujuran wali Allah Ta'ala tuh kada mati lagi hidup aja bumi diulah Tuhan kayak tampurong jer guru. Kayak tampurong. Siapa ada tampurong? Belingkah aja limua. Begisir di kita itu adalah sampai ke Makkah dah. Nah, di antara sifat sidin, di antara Allah melakukan dalam penghidupan sidin adalah sifat-sifat mulia. Nah, mudahan kita kawajan, mudahan diberi Tuhan petunjuk. Arti mulia itu tahu diri, tahu lawan orang tua, pinandu lawan orang tua, pinandu lawan kuitan, pinandu lawan kawan. Bila inya pinandu, berarti inya membedakan tingkah laku lawan kada sama. Kalau pembakawan kuitan kayak mengawani kakanak, berarti kada pinandu. Ya Allah, bakawan paguruan kayak mengawani kakanak juga, nak kada pinandu. Nah, jadi mudahan kita diberi Allah hidayah taufik. Nah, tingkah laku kita sehari-hari dibimbing oleh Allah, lalu tingkah laku kita menuruti perlakuan aulia Allah. Napa aulia Allah gawian sidin kada danang hina dalam pandangan agama, walaupun dunia memadakan hina kada masalah. Yalah, dunia memadakan hina kada masalah. Yang penting akhirat atau syariat agama nang menilai itu bagus berarti asli bagus. Mudah-mudahan ngarannya adab. Nomor 2 di awak sidin di hati sidin sudah kuat masalah sabar. Nah,
Sabar itu melalui syukur. Kada sempurna sifat sabar kalau kada melalui sifat syukur. Menyukuri apa yang diberi Allah, disitulah hendaknya iman manusia. Iman manusia. Kenapaan? Sebab rukun iman yang terakhir, ridha dengan qada dan qadar, semuanya datang dari Allah. Bila ia ingat apa yang terjadi itu adalah ketentuan Allah. Bala musibah yang terjadi, Allah mengangkat derajat makhluknya yang sabar. Nah berarti itu ngarannya sabar. Nah mudahan kita diberi Allah sabar dalam melaksanakan perintah Allah, sabar dalam menghindari larangan-larangan Allah. Sabar melaksanakan perintah artinya kita pelihara aturan-aturan dalam ibadah, itu ngarannya sabar. Ya sembahyang bacaannya dijaga umpama, nah sabar ngarannya. Sabar ngarannya jaka Fatihahnya, hurufnya, awaknya dijaga supaya jangan menggawi nang batal. Nah sabar ngarannya. Sabar lain nang aku sabar itu lain itu. Ngaran sidin sabariyah pulang. Nah dubul sabarnya. Sabariyah. Nah kalau ulama menyatakan nangaran orang sabar itu diantaranya orang itu mengusahakan diri supaya jangan dimakan api neraka, tuh orang sabar. Bila sebaliknya tuh kada sabar ngarannya. Ada sabar ngarannya. Ada orang maksiat beliung sidin, nah tuh sabar. Ada orang bapintaan mengawai sidin, nah sabar. Ada orang bapintaan, lalu dulu aku sabar aja lah, nah tuh lain sabar. Nah jadi orang yang berusaha supaya semakin hari semakin bertambah keimanan, itu ngarannya sabar ngarannya. Nah kemudian lagi di hati sidin ridho. Nah ridho, hati ridho tuh kadang mengeluh, dapat musibah santai aja, santai aja. Pacaran kawin lebihannya nih, pacaran kawin santai aja nya payu. Nah kawin gini cari pulang, payu pulang. Ya bungas pun penerbangan di bungas. Ya Allah, kada menjadi masalah. Kawin seikong dua menyambut. Apa? Ya Allah. Nah, tenang aja. Ridha dengan ketentuan Allah. Ridha dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Tapi masih kadang meninggalkan usaha ikhtiar. Itulah tingkah laku aulia Allah. Kemudian lagi kitmanul masaib. Aulia Allah itu bila ada musibah ranai, bila ada nikmat nasidin berbagi-bagi, itu orang aulia Allah. Tapi sebaliknya kadang-kadang orang kita minta maaf, minta ridha, kita halal dunia akhirat. Bila mau pembenihan rugi, ambut sekampungan rugi aja. Ya kalau tapi bila banyak berujung sunyi siim. Nah, minta maaf lah. Minta maaf. Jadi serta itu di alam di mana-mana. Bila banyak berujung ramai orang, damai masalahnya. Tapi bila mau rugi sekali, ambut sekampungan aku rugi. Nah, padahal aulia Allah pada itu. Mudahan kita kawa sesuai dengan apa petunjuk aulia Allah. Orang-orang aulia Allah khususnya guru sekumpul, bila ada musibah ditutupi supaya jangan ketahuan orang. Idan tusibka hasasatun fatajamal, ya kah? Bila menimpa musibah muha jangan masyam. Nah muha jangan masam, artinya hati gitu juga. Bila hati kita masam berarti kada ridha dengan ketentuan Allah. Kita terima apa yang ditentukan Allah, tapi masih menjalani usaha ikhtiar bersyariat. Ibarat penyakit nukar obat atau bersuntik, tapi hati tetap yakin nang memberi, nang maulah penyakit Allah, nang menyembuhkan Allah, bukan obat nang maampihi. Nah disitulah hendaknya Allah Ta'ala maayak sang kitong tadi. Ya Allah,
nang mana nang pinandu lawan Allah kada jadi sangkitong, nang kada pinandu kada tahu di Allah Ta'ala, kada di tauhid, kada pinandu siapa nang maulah penyakit, siapa nang menyembuhkan penyakit, kada pinandu berarti jadi sangkitong. Naudzubillah, naudzubillah. Dan kita jangan jadi sangkitong. Kayak apa supaya jangan jadi sangkitong? Nah, ambil kesempatan tampulu sehat, tampulu hidup, tampulu bahinak. Datangi majlis ta'lim bahano ano, yalah, supaya jangan jadi apa tadi? Sangkitong. Nah, jadi anunya Pak, pangarannya Pak, pangarannya penghalangnya itu pangarannya, penangkisnya jangan itulah, penangkisnya supaya jangan sangkitong. Gunakan sihat kita dibawa untuk ilmu. Kadang-kadang jangan sampai waktu kita 24 jam kita mencari dunia tunggal. Itu caranya supaya kita jangan jadi sangkitong. Nah, tumat lagi. Sedang lagi pakaut dah, sedang. Ini mah ada pakaut pulang, perut lapar udah nah. Iya lah, ini alih terus nanti higan ini nah. Paham aja Bang. Ada kau di ari-arit itu mungkin mentahu juga intut kator ada kawakan di ari-arit biar nang siapa biar di hadapan raja. Iya Allah tetap putar ada kawa daripada nyanyar intut menyembunyikan kesusahan, kasih sayang. Nah, perlu juga kita mudahan hati kita nih nah, sebab al muslimu aku al mukmin, al muslimu akul muslim kal bunyan yasudu ba'daha ba'dan. Orang Islam tuh al muslimu akul muslim gitulah, kal bunyan yasudu ba'daha ba'dan. Orang Islam tuh badang sanak beratane, badang sanak bandingannya sama satu bangunan. Kada mau barikit tawing mun kada terus tawing. Yalah. Kada barikit hatap mun kada dari ing. Nah, jadi saling kuat menguatakan, saling tolong menolong, saling bantu membantu, lalu jadi al-ittihadu quwatun, bersatu itu adalah kuat. Yalah. Apa palingannya aja? Apa nang runtuh aja bagisannya apa itu? Paling wal firaku apa? Nah, diingat juga nah. Bila bercerai itu apa aja tuh ada nyambung di belakang tuh apa aja. Hancur aja gua gambut ya Allah. Itu kah? Nah, jadi bersatu itu bagus. Al-ittihadu quwwatun. Wa'tasim billahi jami'an wala tafarraqu. Iya juga tah. Artinya saling tolong menolong. Itulah sifat aulia Allah, batu tulungan. Nang paling utama kita tulungi awak kita. Ku anfusakum wa ahlikum. Pelihara hati anggota supaya jangan dimakan api neraka. Tulunginya kasihan. Nih tangan, batis, parut, burung, intalunya. Mbah iya kelak iwak. Tulunginya dimarasi kayak apa memarasi. Nah, dibawa nuntut ilmu, dibawa beribadat supaya inya jangan dimakan api neraka. Awak kasihannya. Nah, itu yang pertama, mudahan awak kita diselamatkan Allah daripada api neraka berkat aulia Allah, dan duriat-duriat kita mudahan kaya itu juga. Wa ahlikum nara, anggota atau ahli itu duriat ya juga sama aja. Nah, sadang aja udah nah. Itu deh. Nabajar. Belum bermasak kah? Belum masak kita bulatkan.
kasih sayang dan tidak pemarah, alang-alang nya kada nyaman alang-alang tu takunihan nang tuha tu nang mahir udah bila sapanggilannya dik parai sakali jangan alang-alang mahala timbul migau. Nah tidak pemarah, nah kayak itu aulia Allah berusaha kumpul kada penyarikan dikit-dikit ciling mata dikit bang ya bang bagus jangan penyarikan tapi jangan kada pernah sarik. Nah sebab bila kada suah sarik nah kaina terdahulu masuk neraka kenapaan anak maksiat kahimungan. Nah iya Rasulullah bila agama itu dihina-hina sarik bakal liwaran sarik pokoknya kada nawaninya tuh bang peribasnya cangang aja kada wani apalagi lu suara daripada kenyataan sariknya Nabi tenang apabila agama dihina-hina. Lalu kita bang kayak itu juga mudahan apabila anak buah maksiat wajib sarik kada boleh kada sarik pon dan pemurah. Nah kayak tuan rumah nih macam-macam diungkai apa melakatan apalagi lagi petapih pada dalamnya nih petukup nak binanduk pada dalamnya tahu. Nah apa itu wadai kenapa kah? Oh agar-agar ditukupi bang lo kada melihat pisang banyak nah pisang nah pemurah benar tuan rumah nih imbah gina surungin nasi makanan nih. Nah terima kasih tuan rumah man aruh ruang gina sarwan nih pemurah. Mudahan kita jadi hamba Allah nang pemurah ya Allah. Sekurang-kurang pemurah itu rancak kita kurihing atabasum sedekah. Napa artinya mahimungi orang idkhalus surul ala mukmin sedekah memasukkan kegembiraan ke seorang beriman hukumnya sedekah. Kayak apa mahipur memasukkan gembira buan penerbangan julungi amplok sebuting surang. Nah mbah ya kelak ada salah juga kelak. Kina ka pedang kadap paksa bagi dua lawan nang madahkan. Nah Allah begaya kita membuang singkal itu. Nah jadi sifat-sifat itu sudah tercunta sudah jadi sudah mendarah daging di awak sidin. Mudahan kita kawan nuruti. Mudahan jangan panyarikan, jangan pamalar. Ya Allah. Nah, apalagi tadi gawian yang sekira bagus, lawan jiran bagus-bagus, jangan culas, jangan zalim. Nah, jangan culas. Aku aja kada culas kada aja. Aku malih tunggul pahalatan naraja tuh ya amin to. Zalim ngarannya. Padahal kada culas aja. Culas tuh lain zalim aja. Nah, iya to. Sama di antara karamat nah sebutin barang. Di antara karamat guru subumpul. Ketika beliau sedang menghadiri selamatan dan kemudian disuguhi jamuan oleh sahibul bait. Nah, tampak pada ketika itu jamuan yang disuguhkan kepada beliau itu hampir habis termakan oleh beliau. Nak habis makan sini belum bang dimakan lagi. Kita habis ya nih. Namun setelah piring tempat makanan tersebut diterima kembali oleh yang melayani, ketika itu ternyata makanan yang tampak hampir habis tadi masih banyak bersisa. Nah, inya mukjizat Rasulullah sampai kawali. Buktinya Nabi waktu perang Khandaq dia oleh sahabat nyembelih kambing halus. Ujar Nabi ini bau gagamat lah beliau Nabi suruh doi badua batalo sebab nang disembelih ya kayak kita nih ayam piak
hayam piyak cak ibar gitu nah hayam piyak yang kakaya genggam nih nah sembale ulah bubur ya Nabi hiau lah Nabi begegamat time hiau jangan tapi baku kuciak kebanyakan orangnya kena nah tulak sahabat hiau Rasulullah ada jamuan sekadarnya bawa kawan jangan kita berempat berlima nah tahu-tahu mukjizat Rasulullah Allah nampakakan sidin bahiau ayo makanan menigera terus berorangnya menigera terus berapa orangnya berantem lebihnya lah nah becurut abut membini selang kabut abahnya kayak apa besar uang nah maklum bibinian di sana kayak itu kan belum bibini lagi tahu tapi bini kamu kena tahu dia tuh katanya nangka itu panggil lah tagan nangaran dil'ah nih na pangarannya tulang rusuk nih nah pingkur lah nah napa banyaknya kayak pang besar warung yang pada mayo nah datang Rasulullah ya Nabi jangan diangkat dulu wadahnya jangan diangkat pada dapurnya kina aku mengautnya dikaut Nabi masuk 10 habis anak menu di manigera itu sejarahnya Nabi lah makanan anak biak tadi kada habis nah guru sekumpul wajar aja sebab sidin disayangi oleh Rasulullah kada menolak akal kita nah itu agin dulu lah itu ada dulu jadi ulun minta halal dunia akhirat mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib aulia Allah khususnya guru sekumpul hajat-hajat kita wabil khusus hajat tuan rumah mudah-mudahan dikabulkan Allah ala hadiniyah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حبل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم
محمد يا ربي صل عليه سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا غفار يا الله يا الله يا الله اغفر لنا ووالدينا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات خصوصا شيخنا زين بن عبد الله الحاج حليمة بنت كرلن Haji Murni bin Haji Junaidi Hajarina bin Haji Murni. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Arwahil madhkurah. Al-Fatihah. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa anta tawwabur. Allahumma hdi wa billigh wa taqabbal ma qara'na ya Allah min al-Qur'an al-azim wa halal wa ma sabbahna wa ma sallayna wa ma kabbar ma fa'alna min an-nawa'il khairat hadatan wa sallallahu taqabbal wa barakatan shamila nuhdiha wa naqdi ba'da al-qabul minka ya Allah li rahmi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam abai kullin was-sahaba ورفع أولادي وأزواجي وذريتي إلى يوم القيامة يا رب عدل المجاهدين المقددين سيدنا العالمين العاملين والفقهاء المحدثين القرآن السادس الصوفية إلى يوم الدين لسادتنا وإمتنا أبي بكر وعمر وعثمان ورضوان على المعنى والشبكة والباقع وأموات المسلمين كافة عامة من لا الذاكر ولا الزاهر لهم اللهم ارحم الجميع واسكننا وانقص جنتك محل رضوان ودارك رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا وخذ الصلاة عملنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وانت راض عنا ولا تحن الله بغفله ولا تأخذنا قدر وجل آخر كلام عند تهجنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا على هيا حيا من علم بعث قبورنا يا بعيد ورفعنا وانفعنا يا ملا يا مبع مال ولا بن إلا من أتى الله بقلب سديد وذهب المسلك ليون وليا للمشارق المغرب يا بركنا كان بعلمك وحل ترهم يا مولانا يا رب العالمين وذهب المسلاج من شيخنا ومعلمنا وذلك علينا يا أرواح آبائنا وأمهاتنا جدتنا من عمتنا وخالاتنا وأبنائنا وبناتنا أزواجنا وذريتنا قراباتنا أجمعين خصوصا يا الله لقرابة صاحب هذه الوليمة وتوامنا مع مزيد برك وأسنك جميع خصوصا لشيخنا سيدنا بن أبي الغني أرواح مشايخ دار السلام وصلهم وفرجين قراباتنا أجمعين خصوصا لروحي حاجة حليمة بنت هادي كرلن
Haji Murni bin Haji Junaidi, Haji Rina binti Haji Murni. Allahumma adkhilna wa yawmal jannata bighayri hisab. Allahumma anzil fi qabri ma'diya wa nabayata wa surur. Allahumma rahmah wal maghfirah wa syafa'at ala al-qubur minal muslimin khususan ila arwahil madhkurah. Allahumma adkhilna wal jannata bighayri hisab ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al thawaban minna ya Allah fida'an lahum minan nar, itqan lahum minan nar, rajatan lahum minan nar, wa sitran lahum minan sirran lahum minan nar, wa ibatan lidkhali daril qarar ya arhamar rahimin ya mujib du'ai sa'ilin. Allahumma arhamna wa iyam bil Qur'anil azim waj'al imama wa nura wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna ma zuqna tilawata ana allana waj'al lana wa lahum hujjatan ya maulana ya rabbal alamin. ثم تسلم على سيدنا محمد وخاتم الأنبياء والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.